Padrecito, Hija, vengo a confesarme porque estuve pecando mucho. pecando mucho, ¿no? Ay, sí, padre, es que uno es tan frúgil. ¿Tan qué? Frúgil. No, frágil, mi amor. Bueno, Frágil. frágil. Pero contame, ¿qué pasó? Bueno, estas vacaciones fui a andar por el mundo, ¿vio? Y fui para México. En México conocí a un cuate divino y me dijo, vení que te invito a un tequilita. Bueno, me invitó a un tequilita